Deputada Cedeliza dos Santos husu ba Autoridade Protesaun Sivíl atu tesi ai-hun boot sira iha dalan ninin iha kapitál Dili, hodi labele fó ameasa ba infraestrutura. Autoridade Protesaun Sivíl tenke halo identifikasaun ba ai-horis hirak ne'ebé tuan ona iha estrada ninin ne'ebé kona liña eletrisidade no edifísiu públiku sira, nune'e bele tesi sai tiha. Tanba tuir nia observasaun durante ne'e katak ai-hun boot sira-ne'e fó risku boot ba movimentu transporte públiku, ba ema la'o ain no infraestrutura públiku bainhira akontese anin boot. Daudaun afeta tebetebes ba iha sidade. Tanba ne'e mak sei bele ai-hun boboot sira iha Dili laran ne'e karik antigu liu, perigu tebetebes ba ita-nia moris, ita-nia vida. I liuliu ba ema ne'ebé mak la'o kareta, entaun husu ba munisípiu Dili nian, no mós ita-nia Sekretáriu de Estadu, ou bombeiru sira para bele tau atensaun tanba ha'u haree ai-hun boboot antigu ne'e barak tebetebes. Se ita mak tau halo prevensaun de'it, ita la gasta kustu, labele boot ida hanesan foin daudaun. Foin daudaun ne'e ita haree ba ita-nia traffic lights ne'e mós estraga hotu, ne'e sidade ne'e loron hira ne'e laran maka la laka, depois mak ita iha parlamentu mós ita politiza tan, ita dehan katak ema lideransa sira maka servisu la loos, mas afinál buat ne'e sai duni husi ai-hun boboot sira-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hanoin tanba. Iha fatin hanesan, deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati dehan, Autoridade Protesaun Sivíl atu koordena uluk ho servisu florestál, molok tesi ai-hun boot iha dalan ninin. Tanba bainhira ai-hun hirak ne'e tesi hotu, bele mós fó impaktu ba meiu ambientál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.